Tere tulemast meie uue episoodi salvestusele. Saateks on Kuula teadlast ja selle jutusaate eesmärk ongi tutvustada erinevaid TalTechi teadlasi ja saada teada, mille põnevaga nad tegelevad. Minu nimi on Kaisa Hansen, mina olen antud jutusaate algataja ja töötan TalTechis uusettevõtluse juhina. Lisaks olen ise ka iduettevõtja ja minuga on kaasas täna veel üks saatejuht, Rasmus. Tervist, mul on tõesti väga hea meel, Kaisa, et sa mind siia appi kutsusid ja mina siis uusettevõtluskeskuses projektijuhina hetkel töötan ja olen valmis teada saama siit teadlaste käest, et mis siis maailmas toimub ja kuidas seda teadlaste tööd teha. Väga põnev. Kohe hakkamegi uurima. Täna on meil külas selline tuntud teadlane nagu Petri-Jaan Lahtvee. Tere! Tere! Ja Petri-Jaan on siis süsteemibioloogia doktor. Ta töötab TalTechis toidutehnoloogia ja bioinseneeria kaasprofessorina ning lisaks sellele on ta ka TalTechi hargettevõtte IoTech kaasasutaja. Kõlab väga põnevalt ja kindlasti on siin ka mingid termineid, mida kuulaja võib-olla ei ole kuulnud, et kindlasti räägime ka nendest, aga alustuseks ma tahaksingi teada, et kust sul üldse tuli selline huvi nende teemade vastu ja kas juba kooliajast või kunagi hiljem ja mida sa üldse õppisid koolis või kus sa õppisid ja kuidas sinu kooliaeg möödus, mis oli sinu lemmik õppeaine näiteks? Mm-hmm. Ja ma olen pärit Tallinnast ja veel täpsemalt Lasnamäelt, et käisingi Lasnamäel koolis 11 aastat seal. Ja üldiselt nagu meeldisidki reaalained, aga keskkooli või ajal kindlasti mul ei olnud veel mingisugust sellist mõtet, et minu tulevane tegevus jääbki seotuks siis ülikooliga või konkreetselt mingisuguse erialaga, et see kuidagi kõik arenes niimoodi vaikselt välja, et jah, lemmikained tõenäoliselt olid matemaatika ja keemia, aga ja sellest sai vaja liigitud tõenäoliselt ka ülikooli minek, et reaalained olid kindlasti need, mis huvi pakkusid. Aga kuidas sa üldse jõudsid oma õpitud erialadeni, et olgu selleks siis toidutehnoloogia või keemia või siis mis asi on üldse süsteemibioloogia, mind huvitab see? Mm-hmm. Et tegelikult toidutehnoloogia juurde jõudsin ma suht hiljuti, et võib-olla isegi ainult paar-kolm aastat tagasi oli see, kus see huvi toidutehnoloogia vastu nagu suurenes. Aga ülikooli eriala, jah, oligi, et keskkoolis ma teadsin, et reaalained võiksid need olla, et ma kandideerisin erinevatesse ülikoolidesse Eestis. Tol ajal oli suht tavaline, et proovisid ikka nii Tartusse, Tallinna ülikooli, Tehnika ülikooli ja nendest, kus ma mind vastu võeti, et seal tunduski see rakenduskeemia ja biotehnoloogia oli see eriala, mida ma siis õppima läksin bakalaureusesse ja see tundus hästi põnev ja isegi võib-olla teadmata veel väga täpselt, et mis see biotehnoloogia endas kujutab. Aga kohe ülikooli alguses oligi selline aine nagu biotehnoloogia ja seal oli hästi selline värvikas õppejõud, kes kutsus mind kohe ka laborisse tööle ja sealt see kõik nagu alguse sai. Väga põnev. Ja ma saan aru, et sa valisid siis Tallinna Tehnika Ülikooli oma õpinguteks ja oled seal teinud nii bakalaureuse kraadi kui ka doktorikraadi. Jaa. Et kuidas siis selline valik tuli? See oligi, et ma lõpetasin keskkooli, see oli vist 2003, et see oli selline vahetult enne Euroopa Liiduga liitumist ja siis 2004, kui me Euroopa Liitu astusime, siis teadus tegelikult sai hästi suure boosti, et teadusrahastus kasvas ja tehnika ülikoolis kasvas välja selline keskus nagu toidu- ja fermentatsioonitehnoloogia arenduskeskus, mis siis võimaldaski arendada just erinevaid toidu- ja biotehnoloogiaid. Ja see oligi asutus siis, kuhu mu tollane juhendaja siis mind ka tööle kutsus ja põhimõtteliselt seal sai alustatud täitsa nullist, nagu et selline enam-vähem tühi labor oli
ja saigi siis seda nagu sellise väikse 10-liikmelise seltskonnaga siis juba väga noorelt nagu täiustama hakatud ja see tekitaski selle huvi just, et kuidas jah, hästi kiire areng oli, alustasime kus, täitsa nagu madalalt tasemelt ütleme nii, aga see areng oli tohutult kiire, et ja see oligi see, mis nagu huvi pakkus ja mis hoidiski mind kogu bakalaureuse, magistri ja doktorantuuri seal siin Tallinnas. Väga põnev. Mm-hmm. Eks see vist ikka nii, et inimesel on vaja seda head mingit seltskonda ümber, et kellega koos läbi elu erinevatest projektidest ja lahedastest asjadest läbi minna. Aga kas sa vahepeal ka välismaale õpinguid kaalusid? Õpinguid nagu otseselt ei kaalunud, aga ma käisin päris palju erinevat nagu välislähetusi tegin, et ma veetsin ühe semestri Portugalis Lissaboni lähedal, siis olin peaaegu ühe semestri Sveitsi, Sürhis ja hiljem veel Prantsusmaal, et selliseid semestreid sai erinevates kohtades tehtud. Mis sealt kõige helgemad mälestused on? Ongi, et seal läksingi sellise väga konkreetsete eesmärkidega ka, et oligi, et me olime selline seal Tehnika ülikoolis või siis toidu fermentatsiooni arenduskeskuses me olime selline ütleme, suurte ambitsioonidega seltskond ja aga teadmise oli veel sellised piiratud, ütleme niimoodi, ja siis oligi eesmärk, et õppida uusi meetodeid ja konkreetselt selle jaoks saigi mindud siis nendesse lähetustesse, et minu eesmärk oli õppida metaboloomikat, mis siis tähendab, et madalamolekulaarsete ainete määramist, et suures koguses erinevate madalamolekulaarsete ainete määramist siis erinevate metoodikatega, et see oli see, mida ma põhiliselt väljast poolt õppisin ka. Mm-hmm. Ja sul on siis päris pikk karjäär olnud nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui ka Tartu ülikoolis, et võibolla räägi natukene sellest ka, et mm-hmm. sa oled pikalt töötanud Tartus, aga õppinud. Jaa, tegelikult ja, nagu sai räägitud, et ma oma õppimise tegin kõik siis Tallinna Tehnikaülikoolis kuni doktorantuurin välja ja oligi, et minu taust seal või millega ma tegelesin oligi biotehnoloogia, aga kuhu suunas me liikusime, oligi see süsteemide bioloogia, mis alguses mainisite ka, mis siis tähendabki, et mikroorganismide selline modelleerimine, ehk siis arvutis nende metabolismist aru saamine ja suurte andmemahtudega töötamine. Ja siis, kui ma oma doktori tööd tegin, siis me töötasime ka, hakkasime suurte andmemahtudega töötama, aga kogemused olid madalad, et töötasimegi põhiliselt sellises Exceli keskkonnas enam vähem ja siis mingi hetk saigi aru, et sellest Excelis ikkagi andmemahtudega töötada ei saa ja siis ma tegelikult otsisingi postdoktorantuuri kohta siis välismaal, et õppida siis just bioinformaatikat ja modelleerimist juurde ja selle ma leidsin väga hea koha Rootsis. Göteborgis on Chalmersi tehnikaülikool, kus selle ajal töötas üks väga biotehnoloogias väga tuntud professor ja siis tegelikult peale doktorantuuri läksimegi kohe järeldoktorisse siis pärmidega töötama ja seal olin 3 aastat ja pärast seda siis liikusin tagasi Eestisse ehk Tartusse, Tartu ülikooli. Mm-hmm. Aga kuidas sul need valikud nagu tee peal nii-öelda siis oma haridustee jooksul ülikoolis tulnud on, et kas olid nagu keerulised valikud või sul tuligi kõik lihtsalt niimoodi protsessiga koos, et tegid mingid asju ja siis kõik lihtsalt ise nagu loksus paika? Jah, mul ma ei tea, kas on nüüd väga positiivne asja, aga mul ei ole kunagi olnud sellised väga kaugeid eesmärke, et ma tahan saada, ma ei tea, professoriks või sooviksin saada kuskil ettevõtte juhiks või midagi sellist. Et selles suhtes küll jah, et on pigem nagu selline sujuv kulgemine olnud ja tõepoolest,
et kui mingisugune karjäärietapp hakkab lõppema, siis hakkad nagu vaikselt vaatama, et mis võimalused on ja siis nende võimaluste vahelt oma valiku nagu teed, et aga jah, selles suhtes on nagu selline sujuv, pigem nagu sujuv kulgemine olnud, et mm-hmm. Ja siis on hästi, et elu teeb omad korrektuurid. Mm-hmm. Ma nüüd uuriks natukene juba selle teema osas ka, et kuidas sul üldse tekis see huvi või soov, et teadusest liikuda ettevõtlusesse. Ehk siis mis hetkel sul selline äratundmine tuli ja kust täpsemalt see tuli? Mm-hmm. Ma arvan, et tegelikult juba õpingute ajal oli selline, mulle meeldis olla ikkagi selliste rakendustele suht lähedal, et kogu selli ja õppingute jooksul ka, et ma töötasin, üritasin töötada rohkem ja rohkem koos nagu erinevate ettevõtetega, et näha, kus need teadustulemusi siis rakendatakse ka. Et ja postdoktorantuuri või järeldoktori ajal siis oli esimene tegelikult selline võib-olla konkreetsem samm nagu oma ettevõtluse suunas, et siis koos tollase kolleegiga esimest korda siis astusime mitte päris kiirendisse, aga ütleme, et sellisesse ja väikesesse kiirendiprogrammi ja pakkusime oma idee välja. Aga see nagu, jah, see vajus ära, et tihti on sellised ikka ideed tekivad, aga et just, et sealt saigi võib-olla tuli selline tunnetus, et kui hakata nagu mingisugust ideed nagu ettevõtteks arendama, et siis tegelikult peab olema ikka päris kindel tunnetus, et selle sama ideega sa tahad ikkagi järgmised 5-6-7 aastat ikkagi väga aktiivselt tegeleda. Et aga jah, selline esimene kogemus, ütleme, oli just järeldoktorantuuri ajal ja siis saigi niimoodi vaadatud ja mõeldud, et kui kogu aeg oli avatud sellele, et kui mingisugune idee tuleb, mis tundub nagu potentsiaalikas, et siis oleks tegelikult väga lahe mingisugune ettevõtte sellest välja või jah, luua siis selle põhjale. Mis kiirendi see oli, kui tohib küsida? See oli Chalmersi tehnikaülikoolis nende kohalik Ülikooli enda ülikooli, jah, programm, jah. Just, et see oli selline huvitav programm, mis just viis kokku siis reaalteaduste poole ja majandusõpilased, et, mm-hmm. et siis just, et kes majandusõpilased teeksid nagu sellise põhjalikuma nagu ärimudeli analüüsi sellele ideele. Väga põnev. Meil on ju ka TalTechis käimas tiipesti hargettevõtete programm, et kellel on huvi, et saab uurida. Ja. Aga räägi meile, kuidas te jõudsite selle ideeni, mille nimi on Aiotech ja mis see üldse on? Ja võib-olla võtan veel sammu tagasi, et tegelikult kui jah, mul järeldoktorantuur Rootsis lõppes, siis see oli mitu erinevat varianti, et mida järgmiseks teha. Ma olin tegelikult liikumas üldsegi edasi Taani järgmisele positsioonile, aga siis tehti Eestist, Tartu Ülikoolis tehti väga huvitav pakkumine, kus siis kutsuti mind Eestisse juhtima ühte sünteetilise bioloogia projekti. Ja see nagu oli väga selline huvitav motivatsioon, et ma just tahtsingi siis näha, et kas Eestis on tegelikult võimalik arendada tugevat biotehnoloogia või Eestis arendada välja tugevat biotehnoloogia keskkonda, et Eestis tegelikult meil on biotehnoloogiaks nagu hästi hea taustsüsteem olemas, et meil on tegelikult piisavalt sellist ressursse, et biotehnoloogilise protsesse arendada. Aga miski pärast meil on ainult nagu näpudäis sellised ettevõtte, kes biotehnoloogiadega tegelevad. Ja minu motivatsioon siis nagu tagasi tulles oligi, et vaadata, kas me suudame arendada biotehnoloogiaks vajaliku sellist keskkonda. Ja jah, sellega sai ligi 6 aastat tegeletud. Ja siis
vahepeal sain kolisin ümber veel Tartu Ülikoolist tagasi Tallinnasse Tehnikaülikooli ja siis mingi hetk nagu tekkis selline tunnetus, et tegelikult, et midagi ära teha, et võib-olla ainult uurimisgrupist ei piisagi, et tegelikult võiks nagu mõelda enda ettevõtte arendamise peale, sest kuna need ideed olid veel sellised varajases staadiumis ja võib-olla ei julgend nii rõhutatud need kellegile teisele maha müüa ka, et siis tekiski see mõte, et tuleks ise proovida, et kas need ideed on võimalik nagu reaalsusesse välja viia ka. Küsiks sellega kohe ära, et kust sa tunned, et sa kõige rohkem abi said oma idee arendamisel või just selle ettevõtluse poole pealt? Tõenäoliselt alguses oli see selline sõprade võrgustik võib-olla, kes tuttavad siis, kes on põhiliselt tegelevad küll IT ettevõtetes või siis ka ja biotehnoloogia ettevõttes on tegelenud siis idu ettevõtlusega, et nendega konsulteerides, aga mingi hetk tekis ikka sellised väga, väga head mentorid Eestist näiteks ka. Tooksin välja kohe Heidi Kakko, kes oli esimene, kes nagu, kui me idee oli veel väga toores või, aga et esimesed mõtted olid nagu iduettevõtte välja spinnimisest, et siis Heidi oli esimene, kes nagu tõesti nagu kuulas ja toetas seda ja sai aru, mis me teha tahtsime, et oli selline, mäletan, et oli esimene selline väga positiivne tagasiside ja nüüd on nagu tekkinudki selline väga mõnus mentorite võrgustik, kes aitavad siis arendamisel kaasa. See on jah hästi oluline, et oleks selline tugi võrgustik nii-öelda. Et ma tean omast käest ka, et Eestis nüüd süvatehnoloogia mentoreid väga palju ei ole, aga jah, tuleb need õiged inimesed üles leida. Just. Ja samuti on oluline ka, et ülikoolide poolt tuleks abi, et oleks selline tugi programm, nagu meil praegu on. Sest tegelikult teadlastel on neid ideid, on väga palju ja siukseid, just siukseid maailmamuutvaid ideid nagu teil, et noh, kui ma esimest korda kuulsin, et nii, mingid teadlased kuskil teevad põhimõtteliselt saepurust mingid võisid ja õlisid, siis ma mõtsin küll, et nii, et mis asja on, aga see vist tegelikult nii lihtne protsess ei ole ikkagi. Noh, ja kui minna selle juurde, millega me tegeleme, siis tõepoolest meie eesmärk on väärindada kohalike ressursse ja Eestis kõige suurem selline ressurss, siis ütleme tahke ressurss, mida biotehnoloogias väärindada ongi lignoselluloosne biomass, mis tähendab siis jah, näiteks saepuru või põhk. Et, ja see on, me võtsime selle siis nagu eesmärgiks, et see on kõige sellisem potentsiaalikam või suurem ressurss. Ja siis me hakkasimegi leidma meetodeid, et kuidas seda kõige efektiivsemalt teha ja lõpus panimegi selle kokku siis toidu tootmisega, sest tegelikult tänapäeva toidu tootmine üleüldse on väga energia kulukas ja keskkonda saastav protsess, kui võtagi toidusüsteemid siis toodavad umbes kolmandiku meie kogu kasvuhoonegaasidest, et siin on tegelikult arvestades siis globaalset populatsiooni kasvu ja kõike seda, et tegelikult me peame muutma oma praeguseid toidusüsteeme, et siis panimegi need kaks poolt kokku, et ja nüüd ongi meie ettevõtte eesmärk, siis ongi väärindada erinevaid bioresursse, siis uudseteks toiduaineteks. Ja oleme põhiliselt fokuseerinud just erinevate toiduõlide ja toidurasvade tootmisele. See saepuru väärindamine tundub väga huvitav, et ma ise olen ka kunagi sellega tegelenud natuke teises valdkonnas, aga materjali tehnoloogia valdkonnas ja 3D printimisega seoses.
aga mis on kõige keerulisem olnud selle tootmisprotsessi või arendamise juures, et see kõlab hästi keeruliselt, et kui suured näiteks teil seal erinevad ressursikulud on selle rasva eraldamisel siis saepurust? Mm-hmm. Et me vaatamegi seal erinevaid protsesse seal, et muuta neid veel võimalikult energiatõhusateks, aga see, kuidas öelda, siis see põhi fookus siis ongi mikroorganismidel, et kui me võtamegi erinevad biotehnoloogilise protsessi, mida see tähendab, on see, et me võtame mikroobid, kas siis bakterid või pärmid, pärme me üldiselt teame, mis nad on, pärmid on need, kes toodavad meile alkoholi, õlle ja veini sisse või panevad leiva ja saia kerkima, aga meie siis ei taha ilmtingimata etanooli toota või alkoholi toota, aga me just tahamegi toota siis midagi nagu veel paremat võibolla. Ja teine pool siis jah, et kui tavaliselt need õlle ja veini tootmine, siis see käib, et tavaliste nende suhkrute fermenteerimise käigus, siis meie just tahame kasutada selliseid erilisemaid ja natuke keerulisemad siis algmaterjaali selleks. Ja selleks tuligi leida õige mikroorganism, mis seda teha suudaks. Ja nüüd me teeme, et me optimeerime seda mikroorganismi, et ta seda kõik võimalikult efektiivselt teeks. Ja teises küljes siis me kasutame ka nii nimetatud täppisfermentatsiooni, mis siis tähendab seda, et me disainime neid mikroorganisme ümber nii, et nad toodaksid just seda materjali, mida me soovime, et nad toodaksid. Et näiteks me tahame toota võimalikult tervislikke õlisid, see, näiteks siis õlisid, mis sisaldavad omega 3 rasvhappeid, siis me natuke disainime seda mikroorganismi ümber, et ta seda efektiivsemalt teeks. Vau, wow. No ma ei saa poolest jutust juba midagi aru. Väga põnev ja keeruline. Eks see kindlasti tuleb sellest, et kui sa oled selle asjas sees, siis sa lihtsalt, see muutub selles mõttes palju lihtsamaks on, et sa oled seda aastaid juba teinud kindlasti, et jah, need protsessid selgeks saada, aga kindlasti on ka uusi mingid avastusi tulnud ette sellel teekonnal, ma ilmselt eeldan. Jaa, ikka, et üks põhimõtteliselt ongi nagu see ka üleüldisemalt nagu biotehnoloogia arengus on minu jaoks on nagu see kaks sellist nii-öelda paradigma muutust viimase ütleme aasta 10 jooksul toimunud. Me teame, et biotehnoloogiat on varemgi kasutatud siis nii bioetanooli tootmiseks kui tsitraadi ja sellised protsess on nagu pikalt või palju olnud ja mitmeid, aga kunagi varem pole nagu biotehnoloogia tõesti nagu sellist väga suurt arenguhüpet teinud. Aga nüüd ongi kaks sellist põhilist muutust, mis on toimunud. On üks on see, et me ei kasuta enam toiduks sobilike suhkruid toormena. Et kui varasemad biotehnoloogilised protsessid olid kõik kas põhinesi suhkrul, suhkrupeedil või maisisuhkrutel, siis täna me saamegi kasutada siis näiteks saepuru toormena. Ehk me ei konkureeri selle toorme osas enam toidutootmisega. Ja teine oluline muutus ongi sellise valdkonna nagu sünteetiline bioloogia areng. Sünteetiline bioloogia tähendab siis seda, et mis sünteetiline bioloogia teeb, on tegelikult ta muudab bioloogia, mis on seni olnud selline valdkond, kus me pigem nagu jälgime, kuidas loodus käitub, et kuidas taimed kasvavad või kuidas mingid haigused arenevad, siis sünteetiline bioloogia muudab bioloogia tehnika teaduseks. Et me saame hakata bioloogilisi süsteeme ka ise konstrueerima. Ja see tõesti annab nagu tohutud uued võimalused, kuidas me saame bioloogiat enda kasuks tööle panna. Ja see ongi see teadusaru, millega ma viimased tõenäoliselt 7-8 aastat tegelenud olen. Ja nüüd me üritamegi seda siis ka rakendada siis reaalsete applikatsioonide jaoks.
Aga põnev. Ma saan aru, et lisaks rasvadele ja õlidele on tegelikult võimalik ka muid asju sealt sünteesida ja osad ettevõtted seda ka teevad, et miks teie just valisite õlid, kas teil on plaanis laieneda ja mis teised teevad, et võib-olla mingid huvitavad konkurentid või koostööpartnerid veel ka? Praeguse sünteetilise bioloogia valdkond või biotehnoloogia siis laiemas mõttes, et see areneb tohutu kiirusega praegu ja aina rohkem ja rohkem tegelikult tuleb ka turule või siis tarbijale kasutamiseks siis erinevaid neid produkte, et on isegi välja toodud, et 60% kogu kõikides toodetes, mida üldse toodetakse, tegelikult saab toota läbi biotehnoloogia või kasutades siis mikroorganisme ja biopõhist siis materjale. Ja näiteks, mida toodetakse, et näiteks toidu, kui võtta toidu teema või toidutehnoloogia valdkond, siis mida praegu kõige rohkem üritatakse teha ongi, et asendada loomset toitu siis alternatiividega, et tuua loomsele toidule alternatiive. Ja milleks on oluline loomulikult on see, et nagu mainisin, et toidutööstus täna on meil hästi saastav, ei ole väga keskkonnasõbralik, ja põhiline eesmärk ongi asendada siis loomne valk siis erinevate teiste alternatiivide, kas on siis taimsed või mikroobsed valgud, aga sellest valgust üks ei piisa, et valk on tegelikult selline, ütleme, pulber, mida võib-olla neid inimesed, kes jõusaalis käivad, teavad, et kuidas tarbivad seda rohkem, aga see ei ole nagu väga liiga maitsev niimoodi lihtsalt seda tarbida, et siis mida üritatakse teha ongi, et muuta see toit inimesele võimalikult nagu meeldivaks ikkagi, et kuna me oleme harjunud liha sööma, siis väga palju toodetaksegi nüüd siis toitained, mis siis näevad välja, maitsevad sarnaselt ja see suutunnetus või see tekstuur jääb siis samamoodi, on väga sarnane sellele siis loomsele toidule ja see on ka valdkond, millesse siis meie üritame panustada. Aga kui tulla jälle tagasi selle küsimuse juurde, mida veel tehakse, siis üldiselt nagu üritatakse asendada või me üritame ka asendada kõiki fossiilseid materjale, et näiteks plastikut, et soovime asendada biopõhise plastikuga, kõik võimalikud vahud, materjalid, värvid, et nendes asendada siis võimalikult suur osa fossiilsed päritolu materjalidest biopõhiste materjalidega. Väga põnev. See keskkonnateema ja taimsed rasvad on minu jaoks väga põnevad teemad, et ma olen ise ka viimased 10 aastat olnud taimetoitlane, nii et ma olen kindlasti see huvirühm, kes tunneb huvi teie toote vastu. Aga kui sa mainisid, et toidutööstus on hästi suure keskkonna jalajäljega, kas sa mõtlesid selle all siis neid põhilisi nii-öelda reostajaid nagu loomatööstus ja intensiivne põllumajandus või sa mõtled selle all veel midagi? Enne kõike, kuidas me saame siis selle kasvuhoonegaaside tootmise alla ongi see, olen asendada siis just loomne valk, siis kas taimset või mikroobset päritolu valguga. Samamoodi, kui me vaatame tänapäevast põllumajandus, siis meil on kaks suuremat probleemi. Üks on väetised, et väetiste tootmine on hästi suure jällegi energia jalajäljega ja pestitsiidide kasutamine. Et see mõjutab siis meie looduse biodiversiteeti. Ja teises küljes siis toit, mis siis on toodetud, siis kasutades pestitsiide, et see samuti ei ole meile tarbijatele kõige tervislikum. Et siin tuleb kindlasti leida neid alternatiive ja kus juures biotehnoloogia samamoodi pakub neid alternatiive.
Väga põnev. Ja tõesti. Aga mis arendusjärgus teil praegu IoTech on, et millal meie näiteks tarbijatena saaksime teie tooteid proovida? Mm-hmm. Kui huvi on, siis saab proovida, saab kohe. Aga kohe Kaisaga tuleme pärast episoodi. Just, aga selleks, et need toote turule jõuaksid, selleks läheb natukene aega, kuna põhiline küsimus on selles, et õigustatult toidule on väga suured või tugev regulatsioonid, et esmalt tuleb tõestada väga põhjalikult, et need uued toidud, mida me siis kasutusse võtame, need on meie tervisele ohutud. Mm-hmm. Et see on protsess, millega me oleme juba alustanud oma ettevõttes, et oma siis need õlid ja rasvad, nende rasvade siis ohutust tõestada, aga realistlikult on eeldame, et see kogu protsess võtab umbes 2 aastat aega, et me juba teistime neid oma õlisid erinevates lõptoiduproduktides koostöös erinevate ettevõtetega, aga realistlikult me saame neid nagu turustama hakata umbes 2 aasta pärast. Ma just mõtlen, et kas need erinevad regulatsioonid siis mõjutavad neid mikroobseid toite nagu teistmoodi kui mingit tavatoitu näiteks? See Euroopa Liidus on selline siis seadus või ja on uuend toidu seadus ja see siis ütleb, et kõik toidud, mida aastal 1997 veel kasutusel ei olnud või uued toidu tootmise protsessid, et need peavad läbima selle pika ja väga põhjaliku siis ütleme siis kadalipula osa, et tõepoolest, et need uuend toidud, mis selle protsessi on läbinud, siis seda me võime küll kinnitada, et need on meile ohutud. Mm-hmm. Et, ja nad on kindlasti palju rohkem siis testitud kui, ja nad on tervislikumad suure tõenäosega kui siis meie isegi traditsioonilised toidud, et näiteks, et kui paljudele meile meeldib süüa liha, siis tegelikult liha suures koguses söömine ei ole meile tegelikult tervisele kasulik, et see sisaldab kolesterooli ja külastunud rasvappeid, mis tegelikult meile tervisele liiga hästi ei mõju, põhjustavad erinevaid haiguseid, et kui me toome turule nüüd selle uuendtoidu, siis see on tegelikult väga hästi testitud, et ta ei tohiks meile siis halvasti mõjuda. Mm-hmm. Kus üles tekis kohe küsimus selle palmiöli kohta ka, et me teame, et seal on hästi suur keskkonnamõju, mm-hmm. et võetakse hästi palju metsa ja vihmametsi maha, et seda palmiöli toota, aga kas seal on veel mingisugune negatiivne mõju, et igal pool toodetes ta on sees, et mis sina arvad? Palmiöli kõige suurem probleem on jah, siis keskkonna mõju ikkagi, et jällegi nagu erinevate toiduainete puhul, et see kõik oleneb selles, kui palju me seda tarbime ka, aga palmiöli puhul jah, kõige suurem probleem on ikkagi see keskkonna jalajälge, et kui, aga ja see sama probleem on tegelikult kõikide, ka näiteks kookosõli on siis teine õli, mida siis väga palju või aina rohkem kasutataksegi nendes taimsetes liha alternatiivides, aga kookosõli puhul on sama probleemid, et kui me skaleerime seda kookosõli tootmist, siis me samamoodi peame hakkama maha võtma vihmametsi ja ka kookosõli puhul on need probleemid, et nad on, see on allergeen paljudele inimestele ja et need probleemid tekivad ja see ongi see, mille pärast ka toidutööstus otsib neid alternatiivseid variante. Mm-hmm. Ma saan aru, et ettevõtluse poole pealt siis teil turg potentsiaalselt on päris suur, kui arvestada, et neid õlisid ja rasvasid saaks kasutada põhimõtteliselt kõikides toodetes, kus neid kasutatakse. Just, et meie eesmärk ongi asendada siis loomsed rasvad, aga ka palmiõli ja kookosõli. Ja tõepoolest, et
praeguste ennustuste kohaselt siis nende lihaalternatiivide turg kasvab tohutu kiirusega, et eeldatakse, et kuskil 2035 võib-olla kolmandik lihatarbimisest on asendatud siis taimsete alternatiivide 2050 umbes 50% nendest, mis tähendab, et kuskil 2050 turu suurus võib olla üle triljoni dollari aastas ja kui arvestada siis, et sellised toidutooted keskelt läbi võib-olla sisaldav 10% rasvasid, siis jah, et see on tegelikult on väga suure kogused ja siin tulebki see probleem, et miks otsitakse just selle kookosõlile palmi, jah, kookose ja palmiõlile asendusi ja ongi see, et kui see nõudlus kasvab, siis skaleeritav palmiõli ja kookosõli tootmine, et see on tohutu keskkonna jalajälg. Ma küsiksin veel selle ettevõtluse poole pealt ka, et teadlasest ettevõtjaks nii öelda, et ja kui ka mõelda nüüd teistele teadlastele, kellel on põnevad ideed, et mis sa neile soovitaksid või mis on sinu sellised õppetunnid, et mis on kõige raskem osa näiteks olnud ettevõtte asutamisel ja nii edasi? Mm-hmm. Et ettevõttega me alustasime tegelikult sel käesoleva aasta alguses, et ei saa öelda, et liiga palju juba kogemusi oleks, aga sellised esimesed õppetunnid on kindlasti olemas ja et jah, isiklikus kogemuses kindlasti soovitan hästi põnev tegevus. Kas ma või mis on minu soovitus ette või teistele teadlastele, siis kindlasti ma arvan, et see nagu väga on sõltuv, et ma ei ütle, et kõik teadlased peaksid kindlasti ettevõtlusega tegelema, et ma arvan, et siin tuleb leida bilants selle nii fundamentaalteaduse kui rakendusliku teaduse poole vahel, et ilma fundamentaalteaduseta me samamoodi meie innovatsiooni tase langeb ja tugev fundamentaalteadus peab kindlasti meil säilima. Aga just nimelt, et tulebki leida see tasakaal, et meil on väga tugevad uurimisgrupid, kes tegelevad fundamentaalteadusega ja siis meil on ka uurimisgrupid, kes üritavad neid teadussaavutusi siis rakendada ja viia rohkem nagu siis ellu. Et kindlasti peaks toetama mõlemat suunda. Aga kuidas see sinul nii-öelda ettevõtlusesse astumine, kuidas see sinul elus mingid muudatusi sisse tõi ja kas sa jõuad ka tegeleda selle fundamentaalteadusega edasi? Kindlasti tõi see muudatusi. Et töökoormus on alati suur olnud, et aga nüüd on vist isegi natukene kasvanud veel. Aga võib-olla minu puhul oligi see, et esialgu tuligi, või noh, selles suhtes oli see jällegi nagu selline loomulik käik või loomulik jätk, et alguses saigi loodud oma uurimisrühm, mis siis praeguseks on selline suhteliselt stabiilne ja selline hierarhiliste tasemetega, et on võimalus nagu sealt natukene välja tulla ja tegeleda ka muude asjadega samal ajal, et selles suhtes oligi jällegi see selline loomulik käik ja tegelikult üks põhjus, miks me hakkasime ka mõtlema selle peale, et nüüd oleks see õige aeg ettevõtte luua, oligi see, et me tunnetasime, et meil osad protsessid nagu jõuavad sellele tasemele, et me peaksime neid testima siis sellises suures skaalas, et biotehnoloogiliste protsesside puhul on alati oluline skaleerimine, et me teeme muidu laboris väikeses skaalas, aga siis, et näidata, et kas kui me tahame siis tonnide viisi seda toodet toota, et kas need protsessid on sama efektiivsed ja need, see skaleerimine ei ole üldsegi odav lõbu ja teadusrahastus sellele saada on natukene keerulisem, mis me mõtlesimegi või tahtsime testida, et kas erakapitaliga kaasamisega on võimalik lihtsamini või kiiremini siis neid protsesse testida ja nüüd see ongi see, mida me oleme viimased pool aastat teinud, et üritanud testida, kas tõepoolest need
teadusarendused , mis me siiamaani teinud oleme , et kas need skaleeruvad ka . Ma tahtsingi just kommenteerida , et teie puhul on ju see suur saavutus , et te kaasasite hiljuti suure , päris hea investeeringu , et me teame , et süvatehnoloogia ettevõtetele on see eriti keeruline , et leida selliseid investoreid , et võib-olla sa räägid natuke sellest protsessist , et kust te leidsite need investorid , kui kaua te otsisite ja kui keeruline või lihtne see oli ? Et jällegi võib-olla ei ole kõige selline esinduslikum või juhtum , et saaks soovitada kellelegi , et tehke samamoodi , et siis teil läheb ka sama hästi , et meie puhul oli see , natukene oli juhus jällegi , et me leidsime endale hästi põnevad investorid , kes just nimelt tegelevad toidu siis deep food tech erialal . Ja tõepoolest see oli selline pooljuhuslik kohtumine nendega , et ei olnud üldsegi ette planeeritud kohtumine ja aga põhimõtteliselt kui me neile oma ideed nagu tutvustasime , siis neil lõid silmad särama ja nende vastus oligi see , et see on just see valdkond , millesse nad investeerida sooviksid ja et kui palju me raha tahame , et selles suhtes võiks öelda , et meil läks nagu see investeeringu kaasamine suhteliselt nagu libedalt . Et olite siis õigel ajal õiges kohas nii-öelda . Just. Et siis tasub käia teadlastel ka oma ideed tutvustamas ja rääkimas . Jah , just , et kusjuures see veel tegelikult toimus siinsamas Eestis ja Tallinnas , et ei olnudki vaja isegi kuhugi kaugele ka minna , aga seda ma ütlengi , et ei saa öelda , et kõik peaksid siis kodus ootama nüüd ja küll see võimalus tuleb , et seda küll jah , ma olen kuulnud ka , et paljudel startupidel on ikkagi nii , et saavad enne 100 ei-d investoritelt ja siis õnnestub nii-öelda . Just , et tõenäoliselt meie puhul oli jah , see teine või kolmas investor , kellega me rääkisime , et siis selles suhtes läks päris hästi . Nagu ikka , et müük hakkab eist , on ju , et kui sa saad ei kätte , siis sa pead hakkama alles müüma seda asja , on ju , et miks tegelikult seda vaja on . aga investeeringutes jah , süvatehnoloogias kindlasti väga keeruline neid saada , aga millist abi võib-olla veel Eestis puudu on selles valdkonnas , kui sa mõtled just ettevõtte alustamise poole pealt ? ja kus meie praegu tunneme , et mis Eestis puudu on ja mis kindlasti aitaks ka teistel biotehnoloogia ettevõtetel kiiremini kasvada , on just need skaleerimisplatvormid , et kui me tahamegi meil on ülikoolides on võimalused olemas , et nii Tartus , Tallinnas on võimalus siis biotehnoloogilisi protsesse arendada laboriskaalal , aga kui me tahamegi neid protsesse skaleerida , siis samamoodi meie alustasime käisime Saksamaal , käisime Soomes , käime Norras , et seda teha , ja just , et see muudabki need skaleerimisega meie jaoks suhteliselt kalliks ja kulukaks , et me ei saa seda siin kodus teha , et me peame reisima kuhugi ja seal seda tegema , et see on kindlasti üks selline ütleme nii , probleem või mille võiks nagu siin koha peal ära lahendada , et kogu seda keskkonda kiiremini kasvatada . Aga sellise ökosüsteemi koha pealt , et kuna sa õppisid ka Rootsis , et seal on kindlasti juba kauem arendatud ka süvatehnoloogiat ülikoolide juures , et kas sealt näiteks on mingeid häid mõtteid või eeskujusid või kas Eestil võiks mingi eeskuju olla selles vallas ? Kindlasti , ma ei oskagi öelda , kas Rootsi on see kõige parem näide , millest nagu juhinduda , ma arvan , et Euroopa tasemel võib-olla Taani on selline biotehnoloogia selline keskus ja kindlasti vaadata siis Ameerika poole , et Bostoni ala ja San Francisco piirkond on need , mis on nagu sellised siis praegused nagu biotehnoloogia hällid , et sealt on kindlasti õppida , et kuidas seda keskkonda luua . Aga jah , seal on väga mitu erinevat komponenti , et üks on loomulikult see infrastruktuur , mis toetab , teisalt rahastus , et Eesti on väga uhke , väga heal kohal oma startupide ja investeeringute ja ükssarvikutega ,
aga hetkel on need kõik on IT-sektoris, et kuidas seda investeeringuid tuua rohkem siis näiteks ka biotehnoloogiasse või siis laiemalt siis deep tech valdkonda, et see on kindlasti selline mõttekoht, et kuidas seda poolt arendada. No see on ka tegelikult üks asi, millega me Mektoris tegeleme, et tuuagi seda süvatehnoloogiat rohkem nii-öelda inimesteni, et see ei jääks ainult laboritesse, et noh, seda on kurb vaadata, kui ongi mingid lahedad maailma muutvad ideed, aga need lihtsalt ei jõua ühiskonda. Just. Aga mis teil IoTechiga järgmised etapid nüüd on? Sa juba natuke mainisid, et need nii-öelda tervis testimised on ju, aga mis veel? Jah, et ongi põhimõtteliselt üks väga oluline asja ongi ohutus, näidata, valideerida see ära, et toode on ohutu, siiamaani me oleme ise tarbinud seda võrdlemise palju juba, et tundub, et on okei, aga loomulikult tuleb see ohutus tõestada. Teine oluline etapp ongi skaleerimine, et demonstreerida ära, et meil tootlikused ja tootmisprotsessi efektiivsus jääb ka suurel skaalal samaks. Ja kolmas oluline asi, millega me tegeleme, ongi siis oma toote testimine lõpptoidu toodetes. Et teeme koostööd erinevate toidu tehnoloogia ettevõtetega ja loodetavasti selle aasta jooksul juba saame näidata ka esimesi tooteid siis, kus meie õlisid ja rasvasid on kasutatud. Väga põnev. Ma küsiks veel selle kohta ka, et me teame, et biotehnoloogia on selline suur trend praegu, aga mis sinu meelest veel on trendid süvatehnoloogias või mis on eriti olulised valdkonnad, mida arendada ja mis aitaksid ka nii-öelda neid kriise lahendada, mida tegelikult ka sinu ettevõte lahendab? Mm-hmm. Et mina olen jah, kuna ma olen taustalt siis bioloogia ja biotehnoloog, siis minu jaoks on jah see sünteetilise bioloogia revolutsioon, mis siis nüüd viimased natuke üle kümnendi on siin globaalselt käinud, et see, ma arvan, et see on selline üks väga põnev eriala, mida ma tegelikult soovitaks õppida, et jah, seda on võrreldud sellise uue nagu IT-revolutsiooniga, et kui infotehnoloogiad said alguse millal see oli siis 60-ndatel umbes, kui tekisid need esimesed kiibid ja need tehnoloogiad nagu vaikselt arenema hakkasid, siis sünteetiline bioloogia alguseks peetakse 2000-taid aastaid, siis et me ütleme, et sünteetiline bioloogia on umbes 20 aastat vana, ehk see tähendaks seda, et me oleme selle sünteetilise bioloogiaga sama kaugel, kui IT-tehnoloogiad olid 80-ndatel aastatel, et interneti veel päris ei olnud ja me veel nutiseadmetest ei osanud veel unistadagi, et võib eeldada, et sünteetiline bioloogia ka, et umbes 10-20 aasta pärast juba me ei kujuta isegi ette, et mida me selles valdkonnas teha tegelikult võime, et see on kindlasti üks väga kiiresti arenev ja põnev valdkond, aga lisaks loomulikult kõik ka energiaga seotud küsimused, et vesiniku energia kindlasti väga potentsiaalikas ja huvitav eriala, erinevad süsiniku püüdmise tehnoloogiad, samuti väga suure olulise väärtusega, et Neid alasid on palju. Nii et tulevik on väga põnev ja kõik tudengid ja õpilased gümnaasiumites, kes praegu õppimisega maadlevad, siis pingutage ja see vaev tasub ennast ära. Kindlasti. Kindlasti. Just. Ma veel küsiks seda ka, et sa vist ei maininud neid termineid, aga on sellised terminid nagu geenidisain ja geenimuundamine nii-öelda, et osad inimesed kardavad mõndasid nendest terminitest, et kuidas sa neid kommenteerid? Mm-hmm. No, see ongi tegelikult selle sünteetilise bioloogia alus on see, et me siis muudame seda pärilikkuse informatsiooni. Aga siin tulebki aru saada sellest, et
looduse siis evolutsioon toimubki tänu sellele, et geneetiline informatsioon muutub ajas. Et kui tekivad järglased, siis geneetiline informatsioon natukene muutub. Nüüd, mida me lihtsalt oleme õppinud tegema, on see, et me oskame seda suunata. Et me ei pea enam lootma ainult juhusele, aga me oskame ise neid muudatusi siis ellu viia. Ja tegelikult seal ei ole midagi ebanormaalset ja ebanaturaalset. Seega minu seisukoht on täiesti, et me ei tohiks nagu ignoreerida mingit tehnoloogiat või karta tehnoloogiat, sest seda tehnoloogiat on võimalik kasutada väga efektiivselt, väga vajalike asjade tootmiseks. Et lihtsalt just, et tulebki siis täpselt hinnata neid tooteid, mida me toodame, et kas need tooted on meile kasulikud või kahjulikud, aga mitte piirata mingit tehnoloogiat ja selle tehnoloogia arendamist. Ja lisaks sellele teemale on mul ka hea meel selle üle, et me saame ühe müüdi murda, et liigub selline müüt, et teadlane ei sobi ettevõtjaks, mida ma olen ka ikka üritanud alati ümber lükata, et hea meel, et sina oled ka siin nüüd üks hea näide, et kuidas teadlane tegelikult sobib väga hästi ettevõtjaks. Aga mis võimalusi sa veel, sa mainisid ka, et kõik teadlased kindlasti ei pea sinna ettevõtja rajale astuma, aga mis võimalused neil ikkagi võiksid olla, et enda teadustulemusi ühiskonda viia ja majanduses rakendada? Mm-hmm. No alati jah, ülikoolide juures on väga tore, kui on sellised programmid, mis just nimelt nagu, et see ei pea olema alati gruppi juht, kes siis hakkab mingit ideed nagu ettevõtlusesse toimetama, et see võivad ju olla tudengid ja doktorandid, kes sellega tegelevad, et samamoodi ega kõik doktorandid siis ei jää ülikooli tööle, et ikkagi osad lähevad ettevõtlusesse, osad alustavad ise ettevõtlusega, et kindlasti selliseid tugisüsteeme siis ülikoolile on vajalik, on vajalikud ja just, et viiagi kokku erinevad nagu erialad, et majandus, sotsiaalteadused, tehnikateadused, et see on kindlasti väga oluline. Veel kokkuvõtteks küsiksin seda ka, et meil on mitmed kriisid siin ühiskonnas käimas, et mis sa ise arvad, millisele teemale peaks praegu kõige rohkem tähelepanu pöörama? Mina isiklikult arvan, et me peame ikkagi, et jah, põhimõtteliselt selle, meil on praegu sellised sõjad, meil on oli siis pandeemia, aga ma arvan, et me paneme endiselt või me ei võta piisavalt tõsiselt neid isegi veel suuremaid probleeme, mis siis järgmisena võivad tulla, et üks on see kliimamuutused, aga sellest veel suurem ongi see biodiversiteedi vähenemine, et me peame tõepoolest ikkagi ka tõsiselt nende peale mõtlema, isegi kui me oleme siis praegu nendes pandeemiast just taastumas sõjaga tegelemas, aga me ei tohi jätta neid teisi suuri probleeme nagu tahaplaanile, et nendega tuleb aktiivselt tegeleda, sest muidu me juba võib-olla 10 aasta pärast meil on palju suuremad probleemid ja väljakutsed. Ja väga, väga nõus. Just. Et eks see nüüd siin kuulajate vaatajate enda mõelda ka, et kes kus saab panustada. Jah. Aga aitäh sulle, Petrian. Aitäh. Oli väga põnev vestlus ja ma arvan, nii meie kui ka kõik kuulan, et said päris palju uut ja huvitavat infot. Ja siis järgmise korrani. Aitäh kutsumast. Aitäh.